Ripengrang sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·o salde Robibar sal ong·a, tarikde 23 April 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingbonga mangmang koborrangko ra·baaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Beben da·o chingode mikka waengani gimin background-o mikka waani ba tin gam·aniko knaengnaba donga. Na·simangna adita neng·nikanikode ba knadikanikode on·gen. Indiba na·simang chakchikenba koborrangko name dake knangchina, anga na·simango mol·molatna gita namnikchengenga. Aro da·o koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborrang ong·aha ian dokantango drugs palgipako police-rang South West Garo Hills-o rikmaha. A·doko drugs badinganirangko champengna krenge kamko ka·enba Anti Narcotics Department-ni gita Sukrobar walni bako South West Garo Hills District-ni ian Mir Jumlani Monabari Outpost-ni ning·o donggipa dokan ge·sako teng·atgipa bosturangko palenggipa mandeko rim·aha inenba koborrango parangataha. Ua mandeko ian Chakewat Hussain inenba minga, jean Mankachar, South Salmara, Assam-oni ong·achim. Uandake pilak Garo Hills-rangonan ua mandean teng·atgipa bosturangko badingengachim. Uko Anti Narcotics Department-ni gita manderang name dake plan ka·enba rim·aha. Uni dokanko raid ka·on teng·atgipa bosturangko mangmang man·aiasan ong·aijaha, indiba uniko phone-koba aro tangka 5000 cash-koba ra·sekna gita man·aha inenba koborrango parangataha. Da·o minggipin koborko niangskana. Umtru chibimao na·tok sienba balbotokengako nikenga. Uandake batanggimin salrangonin beben ia na·tok sianirang ong·aha, ia changosan skanggipa ong·jaengachim. Umtru chibimao ian Byrnihat-o donggipa chibima damsa ong·a. Songnokni uandake local manderangni aganani gitade, ia Umtru chibimaona factory-rangoni namgijagipa moilarangko, namgijagipa sera bera dakgipa chirangko watatani a·selsa bisi gnang ong·ani gimin chini jonturang, chini na·tokrang sina gita nangao ga·akenga, aro uandake hajalni hajal na·tokrang chio balboe dongengako nikna gita man·enga. Uni gimin authorities-rangko ia Umtru songni manderangara iarangni bidingo sandirikgitaniko dakchina gita mol·molanikoba dakataha inenba koborrango parangataha. Minggipin koborko niangskana, ad hoc teacher-rang deficit-ona upgrade ka·ataniko dabianiko dakangtaia. The Federation of All School Teachers of Meghalaya, FASTOM, Education Minister Rakkam A Sangmako ad hoc school teacher-rangko deficit-ona upgrade ka·china gita uamang agananiko dakangaha. Iani bidingo memorandum-koba on·angaha inenba FASTOM-ni president ian Dining Roy Marwein agananiko dakangaha. Ua aganaha pilak ad hoc teacher-rangan lower-oni higher secondary gimikan deficit-ona upgrade ka·atako man·na gita nanga inenba agananiko dakangaha. Uandake uamangni dabianiara iasan ong·aija. Uandake annually 5% increment-ko aro retirement age-koba bilsi 60-ona ba 65-ona bariataniko uamang dabianiko dakenga, iaba pending ong·e dongenga inenba ua janapjolaniko dakangjolaha. Minggipin koborko niangskana. A·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Twitter-o blue tick-ko gimata. Mande dal·dalgiparang, mingsinggiparang, minister-rang aro actor-rang, cricketer-rang, celebrity-rang Meghalaya dingtangmancha uarangoni Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmaba saksa ong·paa, jean Twitter-o blue tick mark-ko man·giminko gimatgiparangoni uaba saksa ong·paa. Uandake Twitter company-ni gita account-ko verify ka·on blue tick-ko ka·achim ba blue tick-ko on·achim. Indiba dal·dalgipa manderangan ia blue tick-ko da·ororo gimatna gita nangenga. Jekai a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmaba saksa ong·paa, ua uni Twitter account-koba verify ka·ahachim, blue tick dongahachim, indiba uko ra·galpilaha. Maini a·sel ra·galpila ukode ma·sija. Uandake a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangmako ba uni account-onikoba ia blue tick-ko ra·galaha. Ua saksan ong·aija, Indiani dingtang dingtang mingsinggipa dal·dalgipa manderangba blue tick mark ka·oniko ra·galako man·ahachim. Uarangara ong·aha ian Mamata Banerjee, Yogi Adityanath, Eknath Shinde, M.K. Stalin, Nitish Kumar, Arvind Kejriwal, uandake Rahul Gandhi, Sachin Tendulkar, Amitabh Bachchan, Salman Khan, Virat Kohli, Rohit Sharma ma·ang ong·a. Indioba India a·songni Prime Minister Narendra Modi-de blue tick-ko ba uni account-onikode blue tick-ko da·alonaba ra·gala dongskajaha inenba koborrango parangataha. Minggipin koborko niangskana. Assamo Congress dolni youth leader-ko bilsi 6-na party-oniko expel ka·ata. Assam a·dokni Youth Congress Chief Angita Dutta-ko uni party tangni kosako ong·enba kam ka·anina bilsi 6-na party-oniko expel ka·ataha ba rakalataha. Ua mija re·anggipa Budbar salni bako Indian Youth Congress-ni dilgipa aro President Srinivasa V-ni kosako an·tangni kosako ong·gija nanggija dake harass ka·aha, ku·michia kattarangchi uko aganaha, saeaha, gisikchi ba gisikni gita uko torture ka·anirangko dakaha aro iarangni bidingo sanaba complain ka·genchim ong·ode nama ong·jawa inenba ka·mik kenatanirangkoba dakahachim inenba matnangenba uni kosako Dispuro police complain ka·toangaha. Dake ong·engon Angita Dutta-ni kosako Congress party-ni gita uko party-onikon expel ka·atskaha inenba koborrango parakaha. Iani bidingo Assam a·dokni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma agananiko dakengon ua aganaha Angita Dutta-ni agangipa kattarangni bidingo name dake Assam a·dokni Congress dol inquiry-ko ka·na gita nanga, problem-ko solve ka·e on·na gita nanggen. Ong·jagenchim ong·ode sorkarini gita action-ko ra·angskagen inenba aganaha. Uandake Congress dolni ning·o ia problem-ara ong·engachim, internal matters ong·a, iako solve ka·na gita uamang name dake solve ka·na gita man·achim, indiba uko batesa dingtangmancha name dake party-ni ning·on solve ka·ani pal uko expel ka·ataha, iana anga kusi ong·jaha inenba Assam a·dokni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarmara agananiko dakangaha. Dake ua aganangkoha ian Angita Dutta-de Assam a·dokni demitchikan ong·a, Assam a·doknian ong·a. Uni gimin APCC ia matter-ko tackling ka·anio una support ka·esa tackling ka·na gita nangachim, indiba uko expel ka·atasa ka·atskaha. Dake ia Assam a·dokni Congress party-ni dilgiparangni ia problem-ko solve ka·aniko, tackle ka·aniko ua namnikjaha inenba agananiko dakangaha. Uamang Srinivasa V-nasa support ka·tokaha, indiba Angita Dutta-nasa support ka·na gita nangachim inenba aganaha. Uandake support ka·china inenba ua mol·molaniko dakangjolaha, uandake ku·patianikoba dakangjolaha inenba koborrango parakaha. Ia pringni koborrangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.